Apa kabar Sobat Ali? Masih bertemu lagi dengan saya di channel Ali Mubarok. Di video kali ini saya ingin berbagi tips cara mengatasi batuk pilek pada anak atau orang dewasa. Baik Sobat, tidak usah berlama-lama lagi, kita langsung saja. Sobat, yang pertama-tama kita tekan titik LI20. Tekannya kurang lebih seperti ini. Cukup diputar seperti ini. Boleh menggunakan jempol, boleh menggunakan jari telunjuk. Lalu berikutnya titik LI4 ya. Jadi ketika tangan ibu jari dan jari telunjuk dirapatkan di bagian permukaan yang paling tinggi. Nah, ini LI4. Kita cukup menstimulasinya seperti ini. Berikutnya titik LU7, meridian pada paru. Nah, kita cukup menekannya seperti ini. Di belakang tonjolan tangan, di antara perbatasan kulit hitam dan putih. Nah, seperti ini kita menekannya. Jadi, lalu selanjutnya tri pemanas TE5. Kita menekannya seperti ini. Untuk penekanannya 20 hingga 30 tekanan. Atau boleh 1 hingga sampai dengan 2 menit. Kondisional. Oke, titik berikutnya ST36, 4 jari ya. 4 jari dari patella, dari lutut ya. 4 jarinya bukan hitungan terapis, tapi hitungan misalnya pasien kita anak-anak, maka sesuaikan dengan 4 jari anak-anak. Bila pasien kita orang dewasa, maka 4 jarinya adalah 4 jari orang dewasa. Nah, ini ST36 kita tekan seperti ini. Meridian pada lambung. Lalu titik yang berikutnya ST40. Nah, seperti ini merekanya. Demikianlah video tips dari saya. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih buat yang sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat.